Ndi humeliso dzinani ḽi mangadzaho ḽa Murena wa Jesu Kristo. Matsheloni avhuḓi e tshilidzi tsha Mudzimu tsha ri khavara naho dzi nyimele dzi dzenedzi, mara ngori Mudzimu ahuna tshine vha si tshi kone. Ri khou livhuwa mutakalo, ri khou livhuwa nungo, ri khou livhuwa u vha ri kha ḓi kona uri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ndi khou tama roṱhe na kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi ḓa vhuhoneni ha Mudzimu, ra khotha ra pfha Mudzimu vha tshi amba na riṋe, ngori kha Mudzimu ri na no ṱalifhiswa, kha Mudzimu ri na no tshidziwa, kha Mudzimu ri na no pfesesa zwithu zwa Mudzimu, ra kona u ita zwa vhukuma. Mudzimu kha vha ri tonde hoṱhe ra dzula hone, ri vhe na muya wonoyo uri amba Murena, riṋe ro thetshelesa. Ndi na mafhungo na kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi e nda vhetshela ṱhohwana ya uri nḓala ndi khulu muḓini wa Samaria. Shango ḽo vha ḽo hanganea lu shushaho, hu si tshena puḽane na nthihi ine muthu anga i ita. U vhona na nga zwe zwa vha zwi tshi vho itiwa tshenetsho tshifhinga uri vhathu vha vha kha nḓaḓo khulwane, muṅwe a lingedza u sendela na musanda, musanda vha ri nṋe a huna zwine nda nga u thusa ngazwo. U a kona u zwi vhala zwori ho vha hu sina zwine zwa nga dovha zwa itiwa. Musanda vha fhedza vha vhudza hoyo muthu zwori Mudzimu Yehova kha u thuse. Vha vho humbula vha swika magumo vha zwi vhona zwori a huna zwine zwa nga itiwa nga nḓila ye zwithu zwa vha zwi ngayo. Mudzimu kha vha ri tonde, Mudzimu vha ri fhaṱutshedze, ri bvise nḓowelo yo ḓowela zwithu zwa Mudzimu, ri vhe na muya wa vhudziki na muya wa u swela, ene Mudzimu vha ḓo amba na riṋe. I tshi bva heyi kereke roṱhe ri ḓo ṱuwa ri tshi ri vho fanelwa ngo rendwa ndi Murena Jesu. Ri khou vhala haya mafhungo kha Dzikhosi dza Vhuvhili, ndima ndi ya 6. Ri ḓo vhala u bva kha ndimana ṱhukhu ya 25 u swika kha 29. Yone i vhalea nga heyi nḓila: nḓala muḓini wa Samaria yo vha khulu, ṱhoho ya mbongola yo vhuya ya rengwa nga bondo dzina 10, ludongo lwo faraho matoko a maivha lwa rengwa nga masheleni a 12. Ri tshi kha ḓivha henefho sala u tshi vho zwi vhona zwori heyi ya si tsha vha nḓala ine ya koniwa nga muthu. 26 ya ri hari khosi ya Israele i tshi khou ḓi tshimbilela mutsheṱoni wa muḓi, musadzi muṅwe a vhidzelela a ri, thovhela muṋe wanga, ndamulele. Khosi ya ri, lamulelwa nga Yehova, nṋe ndi ḓo u lamulela zwi tshi bva ngafhi, hu si na tshe nda fhula na tshe nda ponda. 28 Khosi ya dovha ya ri, u ṱoḓani musadzi? Musadzi uḽa a ri, hoyu musadzi o amba na nṋe a ri, ḓisa ṅwana wau wa mutukana ri muḽe ṋamusi, matshelo ri ḓo kona u ḽa wanga. Rambo bika ṅwana wanga ra muḽa, nga matshelo ndi tshi ri rambo bika ṅwana wanga ra muḽa, nga matshelo ndi tshi ri zwino ḓisa ṅwana wau ri ḽe, ene o vha o mudzumba. Papa na khaye ya matsheloni ya ḓuvha ḽa ṋamusi, malisa mbilu kheya papa ire pfini ḽavho, ane Mudzimu wanga ri tshi a lavhelesa ri wana a tshi nga fana na e ra livhana naho, ane a ntsara a iho muthuni. Phindulo i kha vhone musiki wa zwoṱhe. Na matsheloni haya u fariswa hu bva hu kha vhone musiki wa ḽiṱaḓulu na shango. Ramba muya mukhethwa, mudededzi, mufunzi makone, uri kha thuse u ḓologa fhungo heḽi khevho vhana vhavho Murena Jesu vho dzula vhuhoneni havho, u tama u pfha vhone papa vha tshi amba navho, nga u zwi ḓivha zwori vhone vha amba navho ri a rulea, ri a lamulelea, ri a tikea, ri a khwaṱhisea, ri a dovha ra swikisedzwa. Muṋe wanga kha vha swikise mafhungo haya kha muthu muṅwe na muṅwe o thetshelesaho na kha matsheloni haya, A ambe vhutshilo, a ambe u bvela phanḓa, a ambe papa u tshila lwo fanelaho u vhuya u swika vhone vha tshi vhonala. Kha vha ambe riṋe ro thetshelesana kha matsheloni aya. Nga Kristo Yesu ri a vha livhuwa. U songo vhuya wa ḓologa haya mafhungo a Samaria wo tou a vhala u nga vhuya wa ri zwithu hezwi a si zwithu zwo iteaho. He ra vhala hone ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba vhuṱungu vhuhulu vhu shushaho he Vhasamaria vha ṱangana naho. Ṱhoho ya mbongola i tshi khou rengisiwa 10 ḽa bondo, lune na henefho ya tshi nga swikelelwa nga vhenevho vhe re na zwavho, ya fhanzekanyiwa ya itiwa zwezwe ya itiwa, vha bika vhathu vhaḽa. Zwo vha zwi tshi pfisa mbilu vhuṱungu. Matoko a maivha, ipfi ḽa Mudzimu he ra vhala hone ḽi ri o vha a tshi rengisiwa nga 10 ḽa masheleni na masheleni 2, wa sala u sa wani phindulo uri o rengwa ayo matoko o vha a tshi tou dudedzwa, ha itiwa mini, zwa itisa hani. Mara ngori nḓala yo vha i khulu, zwa zwi tshi kombetshedza uri vha vhathu vha luse u tika vhutshilo nga zwezwo zwithu. U tshi ya phanḓa lune zwa kwamesa mbilu, vhafumakadzi vhavhili khevha vha vhona zwori hei ri a lovha, ndi khwine ri dzhie havha vhana vhashu vha vhatukana ri vha bike ri ḽe. I tonga ndi thai, zwi nga zwiho ipfini ḽa Mudzimu. Vha tendelana, ha thomiwa ngaho muṅwe a bikiwa ḽiwa, nga tsha matshelo uḽa wa tshi ya kha uḽa ri zwino ri bika wau, a dzhia ṅwana wawe a dzumba. Ipfi ḽa Mudzimu ḽa ri houḽa mufumakadzi a kombetshedzea uri gai hene nda nga wana hone thuso, ndi nnyi muthu ene nda nga lilela khaye a ḓivha zwori ndi vha musanda. A ṱuwa o livha musanda, a wana musanda vha khou ḓi tshimbilela mitsheṱoni. Mulandu iwe mufumakadzi, nṋe thina zwine nda nga lamulela, vha vha khou ri u khou ḓo humbela zwiḽiwa, thina zwine nda nga lamulela, a huna tshe nda fhula, lamulelwa nga Yehova. Nga murahu vha mu vhudzisa zwori mufumakadzi u ṱoḓa mini, mufumakadzi a bula mafhungo a malisa mbilu, a ri ro langana u ḽa vhana vhashu, mara o ḽiwaho ndi wanga, hoyu wa hoyu hango tsha tenda o mu dzumba. Vhamusanda vha hanganea zwinzhi, vho swika he vha kherukanya na zwiambaro nga u vhavhelwa. Mara vha ri ri ye mafhungoni a matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, malisa mbilu mangafha ngafha ane arali wa sa tou ḓivhalela ye Bivhili u nga si tendelane na zwori zwo vhuya zwa itiwa ene zwo itiwa. Zwi ntswikisa na kha malisa mbilu ene ra khou livhana nao kha tshifhinga tsha zwino, hane naho nga ya musanda vha ḓo ḓi amba zwori a vhana zwine vha nga zwi ita. Ri khou lavhelesa na vhene vha vhahulwane vho vhea hezwi ṋamusi, nga tsha matshelo vha ri hezwi zwi nga si tsha konadzea, a ri lingedze hezwi. Wa sala u tshi zwi vhona, ene ndi hone hene ra tea u thusalea hone. Wa sala u tshi zwi vhona zwori a huna muthu wa ṋama ane a vha na thuso yo fhelelaho. Vha khou lusa vhathu vha Mudzimu, vha khou lusa no eḓela vha eḓeli vhusiku na masiari, u dzudzanya kha ḽa uri ri ita mini uri ḽiṱhupho heḽi ḽine ra khou ṱangana naḽo ḽi fhele. Mudzimu kha ri thuse na kha maṱavhelo a ḓuvha ḽa ṋamusi, riṋe ro no ḓivha Mudzimu, ri nane u takuwa muyani, ri nane u tenda na u fulufhela Mudzimu, ri dovhe ri dzhie action. Murahu ha yeneyo nḓala, murahu ha yeneyo malisambilu, zwi tshi kha ḓivha zwo tou ralo, Mudzimu o ya shumisa zwithu zwo nyadzeaho vhukuma. Lune ndi tshi kha ḓivha henefha, ndi nga vha ṋea maipfi a u vha ṱuṱuwedza. Hu na zwiṅwe zwithu zwine na vhone vha tshi ḓisedza vha wana vha tshi tou nga vhone a vha muthu wa ndeme. Matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou tama uri kha Mudzimu a huna mukene o no tea u shumisiwa kana mukene a sa shumisiwi, zwi tou bva kha vhone vhaṋe uri vha tenda na u dzhia action. Mudzimu ready kha ḽa uri a shume nga kha vhone. Ndi tshi vho amba na kha nyimele yeneyi ine ra vha khayo, zwenezwo zwi tshi kha ḓivha zwo ralo, Mudzimu vha ita ḓembe. Kha ri gidime ri dovhe ri vhale 2 Kings chapter 7, ri vhale 3 u swika kha 9. Ho vha hu na vhanna vhana vha mapele vhe vha vha vho dzula nga nnḓa ha muḓi. Vhenevho vha vhudzana vha ri, riṋe ri dzulelani fhano u swika ri tshi ḓo fa? Ri tshi ri nda ri yeni muḓini, muḓini hu na nḓala, ri yo fa henengei. Ra dzula fhano nahone ri ḓo fa. Kha ri ye mishashani ya Vhasiria ri dzhene, arali vhenevho vha ri litsha ri ḓo tshila, arali vha ri vhulaha ri ḓo fa zwashu. Vha mbo takuwa ho no vha madekwana, vha livha mishashani ya Vhasiria. Vha tshi swika hune mishasha ya vha hone, vha wana hu si na muthu. Ndi ngauri Yehova o vha pfisa dzimbiḓi dza Vhasiria mutsindo wa dzigoloi na mutsindo wa dzimbiḓi na mutsindo wa mmbi khulu. Vha vhudzana nga tshavho vha ri, nga ngoho khosi ya Isiraele yo ramba mahosi a Vhahethe na mahosi a Vhaegipte uri vha lwe na riṋe. Vha mbo takuwa ho no vha madekwana, vha shavha, vha sia mishasha yavho na dzimbiḓi dzavho na dzimbongola na yoṱhe mishasha, vha shavha vha shavhisa vhutshilo fhedzi. Vhaḽa vhanna vha mapele vha tshi swika huno mishasha ya thoma hone, vha dzhena thumbani, vha ḽa vha nwa, vha dzhia maseṱha na musuku na dzinguvho vha ya vha zwi dzumba huṅwe. Vha vhuya vha dzhena kha iṅwe thumba, vha kumba thundu vha yo dzumba. Zwino vha vhudzana vha ri, zwine ra khou ita a si zwone. Ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ḽa mafhungo a takadzaho. Ra fhumula ḽa vhuya ḽa tsha, ri ḓo hwalwa mulandu, ri ḓo hwelwa mulandu. Nda ri yeni ri yo ḓivhisa vha musanda. Phindulo ya thambulo ye ya vha i hone Samaria yo ḓa nga vhanna vhe vha vha vho lakatedzwa, vhanna vhe vha vha vho bvisiwa kha community, vhanna vhe vha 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 tshi shavhiwa ngori vha khou shavha uri mapele a ḓo fara shango ḽoṱhe. Mudzimu vha shumisa vhenevho vhathu vha amba zwori ra dzulela afhio ngori lufu lu tou vha henefha munangoni, a si khwine ri dzhie action ri takuwe. Arali na henengei vho ra tshaisana na lufu zwo luga, arali ra sa fa zwo ḓi luga na zwone. Vha tendelana nga ḽeneḽo havho vhanna vha mapele, vha takuwa vha ṱuwa vha ya mishashani ya Vhasiria. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri havhaḽa vha mishashani vha pfa mitsindo mihulu ye ya vha i tshi tonga kani ndi ya dzigoloi, ya dzimbiḓi na mini. Nga vhone vhane vha humbula uri ai vha musanda vho ramba dzigomani dza mashango o vhalaho uri vha ḓe vha ri vhulaye. Vha mbo ḓi bva vha shavha, vha sia mishashani hu si na muthu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vha swika vhanna vha mapele, vha dzhena kha dzithumba, vha ḽa zwe vha ṱangana nazwo, vha dzhia maseṱha, vha dzhia misuku, vha kumba zwo fanelaho, vha bva vha vho dzumba, vha vhuya vha ḓa vha kumba zwiṅwe, vha ya vho dzumba. Muṅwe wavho a zwi amba zwori hezwi zwine ra khou zwi ita a si zwavhuḓi, ndi khwine ri tshi ya hangeini muḓini. Muḓini ufhio we vha pandeliwa vha pfhi a vha tsha ṱoḓiwa hone ngori vha na mapele, mara vha vha na muya wa tshilidzi wo ri no, heḽi ḓuvha ndi ḓuvha ḽa matakadza mbilu, ndi khwine ri hume ri ye muḓini ri yo vha vhudza havha vhathu uri hu na zwikene zwine ra khou ṱangana nazwo. U ya phanḓa ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori vho ya vho vhudza vha muḓini, vha muḓini vha ḓa vha kumba. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri nga tsha matshelo wa hone nḓala ya Siria ya mbo ḓi vha yo fhela. Vha thoma u rengisa zwirundu zwa mavhele, vha rengisa zwirundu zwa vhukhopfu zwo kumbiwaho hangeini Siria. Samaria ḽa vha ḽo tshila. Anea matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi kha ḓi ri Afrika kheḽo ḽo ṱanganana na zwine. A huna phindulo yazwo. U nga amba ḽeḽia ḽo ambiwaho nga vha musanda ḽa uri lamulelwa nga Yehova, vha vho humbula vha swika magumoni. Enea matsheloni ane na luambo lune lwa khou ambiwa shangoni hu ambiwa tshithu tshithihi. U nga ri Mudzimu anga vha farisa, especially vhone vho no ri Yesu ndi khosi matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, vha si sedze tshiimo tshine vha vha khatsho. Vha mapele arali vha vho sedza tshiimo tshavho vha vha songo takuwa, mara vho vha na fulufhelo ḽo ri action ine ra nga i dzhia Mudzimu vha ḓo shuma ngayo. Vha dzhia heyo action, Mudzimu vha ita uri mitsindo ya havhaḽa vha mapele i shanduke unga ndi dzibere dzigariki dzo no khou ḓa u ṱhasela vha mishashani ya Siria. Mudzimu vha nga ḽi ita ḓembe na kha nṋe, vha nga ḽi ita ḓembe na kha vhone, mara vha ṱoḓa muthu a no tenda u dzhia action a takuwa. Zwiṅwe u tonga ndi risk ine wa khou ita, Mudzimu vha shuma nga yeyo risk. Ri ita mini rine ro livhana na heyi khakhathi ine ra vha khayo? Henefhaḽa kha dzikhosi dza 51 27 ya hone, khosi ya ri lamulelwa nga Yehova. Ndi phindulo ine mutende anga i dzhia na kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, uri mulamuleli ene anga kona hezwi zwi kundaho vhaṱali vha shango heḽi ndi Yehova. Mara u lamulela ho itea mini? Zwezwiḽa zwo itiwaho nga vhene vhaḽa vha mapele. U lamulela vhone vho dzhia ḽiga ḽa u takuwa, vha ri arali nda lovha zwo luga. Ri tshi sedza huṅwe ipfini ḽa Mudzimu ri a vhona vho Estere zwo ḓi konḓa zwa ḓielana na zwenezwi, vhone o vha mabulayo o to ḓa uri hu khou vhulaiwa Vhaisiraele vhoṱhe. O ri yani ni yo ḓidzima maḓuvha mararu, ni songo ḽa ni songo nwa, na nṋe ngeno ndi ḓo vha ndi khou ḓidzima. Murahu ha hezwo nṋe ndi ḓo ya ha khosi. Ene mulayo wa khosi wo vha u sa tendi uri mufumakadzi aye a songo vhidziwa nga vha musanda, wa ya u ya vhulawa. A dzhia risk ya u ita hezwo, a tshi swika Mudzimu vha vhonala. Ndi uri na ene mitsindo yawe yo ita uri vha musanda vha hanganee, ya ita uri vha musanda vha si ḓivhe zwori vha mu takadze ngani, vhudzuloni uri vha mu vhulaye ngori o ḓa nga tshifhinga tshi songo fanelaho. Vha vho ri Estere mufumakadzi wanga ndi u ṱoḓa mini, naho ungari ndi u afhulele shango nga vhukati. Ndi nga nḓila ine Mudzimu a shuma ngayo, mara u shuma kha muthu o ḓivhudzaho, a riska nga vhutshilo hawe, a ri arali nda lovha ndi ḓo lovha zwanga. Kha ri wane vho Estere na kha ḓuvha ḽa ṋamusi vhane vha nga takuwa vha ima vha ri ne ri khou ya ra ya phanḓa Mudzimu. Mudzimu ndi vhone vhene vha ḓo fhindula hei mbudziso ine shango ḽoṱhe ḽa khou ṋekedzana yone, mara ḽi wani phindulo khayo. Ndi vhone vhene ṋamusi vha nga zwi ita vha takutshedza vha ya straight phanḓa Mudzimu. Ene kuyele kwa uya Mudzimuni a huna mutende a sa ku ḓivhi. Huna vhana vha Mudzimu vhanzhi hafha ho bvelela zwi konḓaho khavho, wo tshi pfa vha tshi ri kha ri ye ri yo ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha Mudzimu, vha ri vho ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha Mudzimu, Mudzimu a vha fhindula. Shango ḽa sala ḽi tshi ri mini? O fanelwa ngo rendwa ndi Mudzimu wa vhenevha. Zwithu zwe zwa vha zwo ri hanganesa ri si tshena buli ḽazwo, khevha vha ima vhaḓinḓa vha Mudzimu vha renda Mudzimu wavho, murahu hazwo antsara khei ro i wana. Ri khou ri tshi vhala ipfi ḽa Mudzimu ra wana muṅwe mufumakadzi a dzhia action. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri o vha ono lwala hu kale vhulwadze ha ṅombe, a ono tshinyalelwa nga dzi tshelede, mara a to pfa nga uri hu na Yesu, hoyu Yesu u pfi u ita hezwi na hezwi. Na enevho a dzhia vhukando a ri thi dzuli, ndi to takuwa. A ḓivhudza mbiluni yawe uri arali nda kona u sesera, a si vhe na ndavha uri gogo ḽo no khou sala Yesu murahu ndi lingafhani, arali nda kona u sesera nda kwama lupendelo lwa Yesu, nṋe ndi yo fhola. A sesera a kwama lupendele holo nga lutendo. Lupendelo lwawe hezwi o kwama lupendelo lwa Yesu ya vha mitsindo i fanaho na ye vha mapele vha ri vha tshi tshimbila ya vha hone. Vhasiria vha ofha vha shavha. Na ḽeḽo ḓuvha a tshi kwama lupendelo, Vhasiria vhe vha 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 khaye vha shavha, a fhola na tshenetsho tshifhinga. Nṋe ndi khou vha rambela kha muya wa u takuwa roṱhe ra ya Mudzimuni. Ro no rera lunzhi ri tshi amba kha ḽa uri Mudzimu hana tshi mu kundaho. Ro no zwi amba lunzhi ri tshi khou hanta ri tshi ya nṱha na fhasi uri Mudzimu vha kona zwoṱhe. Ra zwi vhona na ngoho. Maria o wana ṅwana a sa ḓivhi munna. Ra zwi vhona na ngoho. Sara o wana ṅwana ana 90 years. Zwi amba zwori Mudzimu a huna tshine vha si tshikone. Na ene corona Mudzimu vha ya i kona. Ndi nnyi ane a tenda u ima na kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi a ri ndi khou takuwa, nṋe ndi khou takuwa nda ya ha Mudzimu nda dzhia action ye vhaṅwe vha i dzhia vha fhindulea. Mudzimu vha ḓo vha fhindula. Ene Mudzimu vha vha fhindula, a huna ḽiṅwe dzina ḽo no ḓo rendiwa. Shango ḽi ḓo bvumela ḽa ri o fanelwaho ngo rendwa ndi Murena Jesu. Mudzimu kha vha vha thuse, Mudzimu vha vha farise, Mudzimu vha vha tike, vha si vhe na nyofho, vha si sedze na zwori vhone vha nnyi, vha ṅwana wa nnyi, vha kha tshiimo tshifhio, vha khwine 10 times better vhone kha vha mapele. Mara vha mapele vha takuwa vha tshidza shango ḽa Samaria, a vha tshidze na Afrika nga u takuwa honoho. Ri khou livhuwa Mudzimu vha sa shandukeli pfulufhedziso. Vhe ri thudzelani dzi nḓila dzanu dzoṱhe kha nṋe, ni fhumule nṋe ndi ḓo shuma. Mudzimu vha ḓo zwi ita vha tshi itela uri ḽavho dzina ḽi rendwe, ḽi khoḓwe, ḽi hulisiwe nga roṱhe. Ri a vha livhuwa Mudzimu ngori vha fulufhedzea. Muṋe washu Khotsi yashu Ramaanḓaoṱhe, kho livhuwa na kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Vho amba vha ri hune vhavhili vhararu vha kuvhangana na vhone vha hone, na zwino vha hone vhukati hashu, vha hone Mudzimu wanga u ri ṱalifhisa, vha hone u ri ṋea fulufhelo, vha hone u ri sumba maitele, vha hone na u ri khwaṱhisa. Papa ri khou livhuwa ngauri ri khou yo takuwa sa vhevho vho takuwaho vhone vha vhonala. Ri khou yo takuwa Mudzimu wanga ra livha phanḓa havho, vha vha vhone vhene vha ḓo fhindula hei mbudziso ine shango ḽa si kone, ḽa si swikelele kha u wana phindulo yalo. Fariswa hashu hu bvaho kha vhone, musiki wa ḽiṱaḓulu na shango. Zwi ḓo ralo ngori vhone vha ya fulufhedzea. Nga Yesu Kristo ri a vha livhuwa. Amen.